Nyuma ya kwonokwa i mbunge ya Senate, ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza neethire ecokera na kuromba urekeri. Endi akabuti bwo gukwoneka Meru. Ngavana Kawira neethirite inya akiariria kubunjwa kwa thirikari ya kaunti ya Meru na Ameru kwithira becoka kurene ringi. Untu bungi bwithirite bukiarirua ikuritete maabithaa baria wa minista ba thirikari ya ngavana Kawira, na ya yonthe yaikarika, musiasa Mike Makarina neethirite aicoka koti akimeneria ugambi bwa mbunge ya Senate mwerekera iyuriku yongwa. Mwandiki wetu wa ndeto Morgan Mwiti no twacio na njira ikinyanirite kia gichunki gia siasa. Gwe ntariki 8 cia mweri juju, mbunge ya Senate nionokerie ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kuumania na maitia mugwanja jaria athitangi najo ni mbunge ya kaunti ya Meru. Bubu nabu bwakinyithia Meru kajira gakeru kamurutira jwa gisiasa. Kinya kethirwa maseneta ibonokerie ngavana Kawira Mwangaza, o tu mantu no jachamuki. Nyuma ya spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi kuuria maseneta bagata kanya gakaingi kiri gikaro gia kuthikira maitia ja Kawira Mwangaza, nandi Mike Makarina uria ni musiasa kuuma kaunti ya Meru, naikitie gamba kotine akienda mantu jacokwe Senate o kairi, tontu mantu jaja ijagarire mwanka thaa cia utuku bwa gukira ntuku ya Aramisi, yutati na uria spika Kingi athene ugoro buu. Nkuruki, Makarina naugite ati mbunge ya Senate itari na itumi bia kurega kugwatira ugambi bwa mbunge ya Meru bwa kweberia ngavana Kawira Mwangaza gitine amwe na maitia jangi. Ntikwenda, ka ntikwenda twithira muntu athukia sheria, akerwa i mwekuru, kana akerwa i mulemavu, kana akerwa i mukuru. I sheria nio nkwenda ithiatwa. Kenda twathiata sheria, muntu aarakia Meru County, akathikirwa. Kiria kiatumire mbita kotini, imbenda kwonania inya Senate ibabwithirie makosa na kuturuma batu turi Amiru, kuuga antu baria bena ume ibaile aki Miru. Kwou ikio ndirenda kwonia Senate twina ume, kinya bona tukirika twendete mwarocia. Untu bungi buria bumba gukarika nabu ni atiri, nyuma ya mbunge ya Senate kwonokia ngavana Kawira Mwangaza ria jairi, ni untu bumbite kwanda mbeu ingi ya uthu gatigati ka ngavana Mwangaza na ma MCA ba Miru. Kuumbika MCA baba bakeja na ndwaria cia kweberia itine mawaziri na maobisa bangi ba ngavana Kawira Mwangaza, untu buria bumba kwonjia uriti ngugi na witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru. Bungi nabu kuri na rwaria rwa kurungika na kutheria thirikari ya kaunti ya Meru ikeja kwithirwa thiria na ngwataniro itioneka ndene ya kaunti iji. Tayari, ngavana Kawira Mwangaza we naugite ati gukira untu bubu nari tayari. Ibaprintite mauku jamaingi na jakambi kuthiurunka Jumatatu ni organization mwanya mwanya, bakiuga twinthe amwe na MCAs tucoke ndebene kairi tuthingire kura. Na uni kuringana na mwananchi na kuringana na we mwananchi, uni bareta mauku jau na bona saini iria ikwendekana na bathinga sheria, basapoti. Uni ntina uama. Ni mwananchi ompere kanya kau na Murungu, na o Murungu uria ompere kanya kau na mwananchi uria ompere kanya kau. Indi ni mbitite ngugi yakwa buru, kinya kethira indakurukirite magerio jamaingi, guti mwakuru ungi okurukira thina jiria nkurukirite. Indi kurungika na kutharia kaunti ti ja kumira na gwaka itugi. Kuri na makinya jabatere kuthingatirwa kenda untu bubu bukarika. Kuringana na gichunchi gia katiba kia 192, ni ati rais no arungike thirikari ya kaunti niuntu bwa kuumira mbara na kurega kugwatanira utongeriene, na kairi ni itumi bia mwanya. Kiri itumi bia mwanya, bwa mbere, iromba ria kutharia kaunti rigatumwa kiri rais. Bwa jairi, uthurania bwa saini ti kunyira mung'ana jwa gichunchi gia 10 kia aringi kura bwa kaunti iu bukathithika. Bwa jathatu, kiama kia IEBC gikatheria saini iji. Bwa jana, rais akamukira saini iji amwe na iromba ria kurungika kaunti. Bwa jatano, rais akathura kiama gia kuthuja mathina ja kaunti iu. Bwa jatantatu, kiama kiu kithithie utwiria kauntine iu na kinenkere rais riboti yao. Bwa mugwanja, rais akathuja riboti iu na kumiejana kiri spika wa Senate. Bwa janana, spika wa Senate agaikia ruri rwaria mbungene ya Senate ndene ya ntuku 7. Bwa kenda, Senate no ikurukie kana igwithie rwaria ruru, na yakurukia, rais akaejana ntumiri ya kurungika kaunti iu gwa ntuku 90. Na bwa 10, kuuma au, kaunti iu ikatharua na ithurano bibieru bia MCA na ngavana bithithue. Ririkana atiri, kaunti ya Meru iri na aringi kura 780,000, aria saini iria ikwendeka ni 78,000 kana nkuruki. Indi aria nyongo ikurita ni ati gutina kiama kia ithurano na mianka kana IEBC gikutheria saini iria ciumba kuthuranua. Na nandi kiria gieteri ikwona kethirwa ngwataniro igacoka Meru kana ntangurutano na nkirithano iji ikagara mwaka juju jungi. Morgan Mwiti, gichunki gia siasa, Weru TV.